Hello. Hwnkhe chwng tabuk sari ni ri paimani nokno phunukgana surprise. Naidi tabuk. Eko na hane. Tei naithokjak bai kha comment khai sabai di do. Kaisa kaisa khe phunukgana chwng tini tam tam ri paikha. Nahade. Eko omo hwnkhe blouse bai dupatta rok. Nainai tei naithokjak bai kha. Hwnkhe guys, mo hwnkhe chwng rignai namani, hwnkhe chwng total char khan rignai nakha, hwnkhe norok bo colour hamjak, norok comment khai sadi, hwnkhe ah jaga thangwi naimani rignai kwbangma tongo do, phiya chini je hamjakmani choice chwng je uansugwi thangmani abo khe chwng pai se manbuya. Mane khe je ah jaga norok to saimano dogano thangkha hwnkhe mo naithok mo naithok nugwi mokol tam sanai bwkha onyong thango ta change wng thango. Hwnkhe saimanliya, naithok rok sokphaikha, sidara rok sokphaikha, norok tei hamjak norok comment khai sadi, tai o rignai ni bisingo norok bobo bisi hamjak norok abo comment khai sadi. Hwnkhe chwng khe to saimanliya je man man abo twi hikha, mo bwskangni chini kalbarini dino chwng kannai obo, ani logi kannai, hwnkhe nokno phunukgana aphuru, hwnkhe norok aphuru naidi kaham khe rignai bwthai rok teisa video tubunai, hwnkhe nainai di bwswk se naithok naithok. Hwnkhe eko bahai wngjabai kha. Hwnkhe mo hwnkhe bag, hwnkhe bo abo kaijak phuru twina tipo, hwnkhe mo khe urna rok nahadi tamo wngwi tong bo. Hwnkhe norok bobo bisi hamjakha, norok abo comment section o comment khai sadi. Nakodula choli tongo, je parani borok phaina khe kaphaina muchungnai, kaphai mano i nahadi. Ba nahadi. Oh, ukulogo ta. Hwnkhe oro jalpuri rok wngkha sokpai tongo do, mane jalpuri rok norok nai mano, ticket 150 rupees, jalpuri nai mano. Nahade, o ma, kirima sincha, naiphibai di Astobolo. Hwnkhe guys, tini ni vlog bo tei wngjak kha norok comment khai sadi. Hwnkhe norok uanajak tongkha na comment section norok comment khai tongkha na je hai norok buphuru kaijakna nangkha ba, buphuru kalbri wngkha, buphuru engage wngkha hinwi kwbangma kok question phai mano. Phiya ba tini ni video hwnkhe prank, obo norok bagwi tini prank video tubuma se. Hwnkhe norok jotono bahai wngjak kha, reality hai wngjak kha, norok comment section o comment khai sadi. Hwnkhe omo just prank se. Hwnkhe omo khe tini ni vlog, hwnkhe jotono no hor kaham, good night.